Lokhimon adhorom kroirapet atum pen chenglo. Kaprek kaprek akhei mate la ilitum Karbi akhei angbong sitame Lokhimon aron pen rat chingrum ameipi kopi apotsi binangkoklo, laso aputhak penang an atum abangke kachinine dopiklang, tangte nangli ahin pen laso alam aputhak kethan paklar ponji ma? Nangchini un-e ne nangphan, nangmatha un-e ne nangphan, nangri nanglong un-e ne nangphan. Adap arni kangsam nangphan ne. Neli dak la rat chingrum amei ahongjai along lutle aphrang ladak O Lokhimon pu ladak thebung pen ketok do, laso ketok labangke Kurumadon Ingti Hensek alangli ahin pensi kepaklang. Abangke anuttin abangphutin sitame e-arnam aphan amen kachitaram labangke aphrangsi angdengsi do apotlo, lasi ladak sitame O Lokhimon pu nanglitum aphan nangtar pangthek ladak thedung pen nangtum aphan nangtar piponlo, lasi lahai abangke ilitum aphan isi kemesen angtheklo. Lason thakthak Sireng Bidam along sitame along kaprek ahavar pen kevang atum sitame do. Neli nanglitum aphan ethe thini karju ponji aphan nangli patibok dampo. Latum una pen tong vang ne, kopi pen tong vang ne, kopi asai pen tong latum kevang ne. Si non neli arjupo, nanglitum ladak ahavar nangkahumri pen kopi koson tong latum ke-feel ponlo ne, ko-an aning kangsam dun ne, laso aputhak neli nanglitum pen chingki chethan ponji aphan nangli patibok ponlo. Oni, nanglitum na havar pensi kevanglo? Anji na? Nelitum dak Dolamara havar do jo, ladak therang thang nangdun pu amatsi. Ko-an non kejui damsi nang pusi ko, puna thana jui nang theklongle pinangsi puna thu. Nonsi vangcheng nang? Nonsi vangcheng la. Ante dak nangli nangkahumri cheng pen koson nang? Lang mesen lo mane thir-et ladak kim pen chethan ladak lang ke thirpik le ho pu. Ini le Lokhimon apinya mondir along pori dele le ho chetang thirpik pusi nelitum kipu le mo pen tha. Amei ahongjai dopo ladak abangke thedung pen amei dopo. Te laso along tame nangli nangchetongdunji ma? Bang thunoi pute ko ladak ta nangdunsi ne hang mo pen ta itum ta dunlong ma pusi karju le. Dak isi abangke birta keme abangke lapuson lo, dak abangke, ne abangke lake Lokhimon arot amei aphan lo hedi abangke, chingrum, rat chingrum amei lo sitame, akaprek adhorom kekroi atum aphan sitame, nangdun tame pusi non dhu abangke isi avarsai ketho pon do. Tangte nangliphan sitame lapuson abirta keme nangketho pon ahut nangli sitame nangchetongdunji aphan ning kehang ko-an do? Ning hanglo, mane lason adhorom tin along sitame kedunji aphan ning hang, mane la adhorom tin si kaprek kaprek tema. Sitame thir-et apotsi ning samjin kelang pen ta puja lo lasi. Kachetongdunji aphan ning hang. Choro lo nangli men thanji ma? Neli men ke Kaku Hansepi. Choro-iklo, lapu ilitum ani sitame, non make dak alangli Lokhimon aron nangkekroi kali na. Sitame ladak Lokhimon adhorom dak la Kuru akengri rat chingrum amei ahongjai along alanglitum nangkahumridun pen sitame kelang ning chingsampik lapen laso ahavar along sitame klarpik ning chingsampik lapen Lokhimon adhorom aphan tame ning chingsampik pusi alangli ilitum angjir non make Lokhimon aron le alanglitum ke kekroi kali na. Sitame ilitum aphan lapuson mesen angthek ketheklong pusi mesen pu nangpudun pake alangliphan sitame nelitum mate neli ahin pen tame alangliphan choro parpiklo. Lasonsi ako non dak hapu amei ahongjai nangsi non abangke ako lut thupo, nanglitum sitame chepaningding chepaningjon pen nanglangdun bom tha. Lokhimon, adap arni kangsam nangphan mirmi lo nangkeman Hemphu Lokhimon. Nangchini un-e ne nangphan, penang an abangphu abangphi la Lokhimon adhorom kroirapet atum pen chenglo kaprek kaprek akhei mate la ilitum Karbi akhei angbong sitame, Lokhimon aron pen rat chingrum ameipi kopi apotsi binangkoklo laso aputhak penang an atum abangke kachinine dopik lang. Tangte nangli ahin pen laso alam aputhak kethan paklar ponji ma? Kardom, choro-iklo, pherangke abutung atum aphan sitame, pini laso, pini rat chingrum ameipi, labangso kebi pon kopi aphansi kebi pon ma pu labangso aputhak nangkarju apor alanglitum aphan sitame chorolo. Lasi labangso rat chingrum ameipi abang kebi nangkok aputhak ke lalo, nelitum aphan kuru sitame nangpinkhatlo, je kaprek kaprek amei ke bibomlo. Bibomlo sitame ilitum mane kachethan pon. Kisuman ke elong pasan chomchom ta dolo, kisuman ke lason ba mei along pusitame dolo, ba kisuman ke laso karju atum ta dolo, karjuje atum ta dolo. Laso aphansi mane ilitum abang ke Hemphu ta nangpinkhat ponlo. Okol ilitum mane Arnam kardom aret. Laso jitu kecho kejun punoi kese ret kejek ret laso aputhak chot ta kali. Ilitum mane kosonsi ilitum Lokhimon aron atum sitame, ba labangso ilitum aron laso amei along rat chingrum ameipi along ke ilitum okol, ilitum Lokhimon aron atumsi dak vangchot nangji pu aphan kali. Akaprek kaprek aron atum sitame ladak ke nanglangdun me, nangdunlo. Lasi ladak abang ke ilitum kopilo. Mane kechoklem kechodam pen chenglok, kedo kethak, lapen kemonit, ilitum ikur hijam, lapen te puthot, kosonsi kechingki kachethan nangji ma, kosonsi ilitum kachinghon pon nangji ma, lapen te puthot, non kethurmi osomar atum sitame, api apo aphan kachinghon, lapen kecho kejun, non charlibom osomar atum aphan kosonsi kecho kejek nangji ma, lahai kecharli pen ya aputhak pen chenglok. Lasi lahai ilitum ladak Hongho along jitu klembangphu bangphi atum ahin pen sitame lahai si ilitum chethan ponpo. Jongsi ilitum ene dak chopha luhi along abang ke ilitum la akehai Assam Chief Minister alangli Doctor Himanta Biswa Sarma sir aphan, lapen te puthot ilitum ladak Karbi Anglong kachinghon nangji, ilitum Karbi Anglong CEM sir alangli akehai Tuliram Ronghang sir aphan, pen te ladak MP, MLA sir atum aphan kehang sitame do. Sok phe aklam along kuru kemang pon rat chingrum amei kepadoji labangso aputhak. Ilitum kadokave sitame kachesik kachedang penang an pini an ke ketangsi ke-onglo. Lasi ilitum Arnam Lokhimon aphan kekroi arat kedo-an sitame kuru kemang asai along kepachundun nangji ke ilitum rat atum helo. Lasi ilitum kachetodun, kacherak kachetodun pensi kaike sitame sai do-an sitame sen pen chunponbomlo. Lasi non labangso asai thot sitame mephun me-et mate kadokave angri angdon, kebi kethe, sarla nahok kedo-an kevangpet pen mei mesen nangkepachunponji aphan neli kadokave aphan sitame choningri ponthulo. Itum la Inglong Sri do-an pen Diphu. Oh, Kalanglo. Alanglitum aphan gari kebi aji adim kodaksi nangtum pathik ponlo, thanji ma? Oh, aphrangsi nangliphan neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Nelitum gari kebiji adim abang ke lapu abang ke lapu abang ke VIP parking si nelitum biko. Lapen general an abang ke nelitum bike, two wheelers, four wheelers an abang ke nelitum hala Doanpi adung open stage adung, Bapuram Tokbi open stage along abang ke nelitum la two wheelers biko. Lapen adunthu guest house jitu labangso field along abang ke nelitum four wheelers pen chenglok kaprek kaprek agari prekjam prekjam aga kongte along tame nelitum hadaksi bipon-ikpo. Te gari kevangji ke dopikji, lakhon edeji tangte la-an kevangji gari ke-ong tame hadak dorplum an adim do ma kepasang? Ladak abang ke agari abang ke nelitum non mat ke aphai long-ik-et-lang sitame penang an bak doji, lasi haladak ke lado so adim jongsi dorde chot pulotangte nelitum lapu aber chot anatthu hidi a-place do, halapu sitame nelitum kepachunji aphan kam klempon-ikbomlo. Oh, chorolo, nangli sitame apor nangchipidun. Karong olo. Choro parpiklo, sonsi anuttin bangphutin aphan sitame ning arongpik asonsi neli chorolo, lasi nangtum mo pen sitame anut anut aphan ladak la jasemet la Lokhimon aron rat chingrum ameipi dak la Dolamara Lokhimon Ashram Kuru Akingri along kepaman ponji adim lo, mate alongkram along neli nangkahumridun pen ladak ground report, ladak pandal kekim pen chenglok, ladak stage kekim pen chenglok, lapen ladak parking a-place, lapen ladak isi kedang alir acham kebi pen chenglok, lapen kaprek kaprek ason ko-an tanglo ma, lapen kopipi chesik chedang pon tanglo ma, laso aputhak kachiniji aphan pusi neli mo pen apor anut anut pen arjuponlo, lapen karjupon ateng pen alanglitum sitame nangchethandunlo, lapen neli sitame theklonglo je ladak abangke keklem kedam kadokave an sitame 95% an abangke tangtang dolo, ke arni apor si inghongkok an detlo pusi ladak kedo atum sitame nangthandunlo, lapen lason thaksi dak ground report along neli nangkahumri pu sitame lapusonsi neli thekponlo. Tangte nanglitum sitame mo pen mate aji dingko apor pen sitame la neli video mate labangso abirta nanglitum nanglangdun apot nanglitum aphan sitame suri suri kurvangthu nangpajirlo, lapen nanglitum aphan sitame choro-si pini abirta abangke ponsi ington pon-ikkoklo. Dome thakme, kardom, kurvangthu.